Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion di Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, cumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata nagabi jamita di minggu pasapulopat dung Trinitatis di tanggal 1 September 2024. Ima hatani Tuhata natar surat di buku 5 Musa bidu 4 mamukasian ayat 1 rodi ayat 2 dungi diuduti tu ayat onom rodi ayat sia. Dohot topik minggu mangaraduti tonani Jehovah, berpegang pada perintah Tuhan. Hujaha madihita songonoma di dok hatani Tuhata. Nuaing pe ale Israel sai tangi homma aturan dohot uhum akanahu podahot Tuhamu si bahenom muna asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sitiano munai nani lehon ni Jehovah debatani oppu munai tuhamu. Dang jadi abba ammuna Tuhata naung hutonahoni tuhamu jala dang jadi orwamuna siani ikorraduta muna do akatona ni Jehovah debata munai naung hutonahoni tuhamu. Atong raduti jala ulahon hamuma akai ai idu gabe hapis taramuna dohot hapat tason muna di adupan yaka bangso. Iadung di bege nasida saluhut aka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso napis tarsahali jala napatas marroha do bangso nabulunon. Ai tungtu bangso nabulu dia ma songoni jonok aka debata songo Jehovah debata tai manang pigahali pehita pajujou ibana. Aitung di bangso nabulu diama adong aturan dohot uhum natigor songon sadok patikon nahulehon di adupamuna sadarion. Atong ramotima dirim jala parhamaul sitututo dim asau nang lupa roham di jamita akanaung ni ida ni matam asa unang talusian roham salilik ko mangulu jala ikon pabotohonom mudo akai tuaka anakmu doho tuaka pahopum. Ima hatani Tuhata mangaraduti tonani Jehovah. Ima topik ni mingguta di minggu pasapulopat dung Trinitatis. Idea donani dok na tonani Jehovah. Tonani Jehovah ima patikna natar surat di buku nabadiai. Tonani Jehovah ima hatani debata natar surat di buku nabadiai. Aina martona do Jehovah tuhita marhiti akapanurirangna di padan narobi. Na martona do Jehovah tuhita marhiti aka apostelna di padan nai baru. Na martona do Jehovah tuhita marhiti akan aposona na marjamitai. Jala na martona do Jehovah marhiti anakna Tuhan Yesus Kristus. Ima tonani Jehovah. Buasa ikorradutan tonani Jehovah macai takas didok diturupukon alasan mangaraduti tonani Jehovah. Didok disi asa mangulu hamu jala masuk hamu tutano sitiano munai nani lehon ni Jehovah debatani oppu munai tu hamu supaya kamu hidup dan memasuki serta menduduki negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allah nenek moyangmu. Ima didok di ayat sadai. Jadi tonani Jehovah napi nasahat natu bangsoi dada holan sekedar pernyataan manang informasi sabingi di nasida. Tonani Jehovah i menyangkut doi tu hidup mati ni bangsoi. Molo naing mangulu nasida sadadu kuncina
raduti tonani debata. Naing masuk nasida tutano na pinarbaga-baga ni Jehovah tu nasida marhiti opu nasidei kuncina raduti tonani Jehovah. Jadi tonani Jehovah gabe semacam tukot manang tongkat di akana mardalan di naladit. Molodang adong tukoti boido maus martukapan ala ni ladit ni dalan na ni dalanan nai. Yesui tonani Jehovah boido gabe semacam palito di namadalani ari nahulum. Tabayak ko ma nuaing molo mardala kita di nahulum mate. Molo suadong palito manang penerang baboido mardebuan. Yesui dang diboto be dalan si dalanan. Tonani Jehovah boidui semacam tali sitiopon. Molo mardala kita misalna dititi manang jembatan gantung. Molo daktak kasta tiup tali i boido laus madabu tutoru manang madabu tusungi. Ima rupani gobaran ni tonani Jehovah. Yesui tonani Jehovah boidui gabe semacam password manang semacam pin manang kata sandi. Taboto do istilaikan kode manang angka-angka rahasia untuk login manang masuk. Misalnya molo naing mabuat hepeng mahita sian ATM molodak taboto pin na dang boy buetotta hepeng sian bengi atik pehepek taduinian. Songoni manang password molo lupa password na dang boy login manang masuk tu sada-sada aplikasi na tayuhuton. Songoni manuaing digobarhon tonani Jehovah gabe semacam kata kunci untuk hidup dohot masuk tutano na pinarbaga-baga ni Jehovah. Nang hita pida molo naing mangulu hita jala molo naing sahat hita tutujuan ni ngulu taon sadadu kuncina raduti tonani debata, raduti hatana. Berpeganglah pada perintah Tuhan. Jadi dakolan bangsoi rupani na ikon mangaraduti tonani debata, mangaraduti hatana daw. Hita pe si huton Kristusi baido kata kunci di hita. Molo naing mangulu hita raduti tonani debata. Totu ngulu na naing tahangulu honi bukan sekedar hidup ate. Alai ngulu na marguna, ngulu na marlapatan. Asa dapot titai berpeganglah pada perintah Tuhan. Asing ni asa mangulu jala-dalan ni bangsoi mamasuhi tanu baga-bagai tonani Jehovah mertujuan dui asa marhapistaran jala marhapatason nasida bijaksana dan berakal budi ido di ayat onomi. Gabe terberita manasida tu aka bangso na asing sada bangso na pistar jalana marhapatason molo diraduti tonani Jehovah. Jadi asa mangulu asa masuk nasida tu tano na pinarbaga-baga ni Jehovah jala asa gabe marhapistaran jala marhapatason nasida. Jadi patut dosa didok parpesal menirupani bahwa mula ni hapistaran, mual ni hapistaran, hapatason ima biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah marlapatan doi patu tutona ni Jehovah. Hamu kadongan, tutu suku-suku na mangihut ima songo dia do carata mangaraduti tona ni Jehovah. Jadi molo didok mingguta mangaraduti tonani Jehovah nin narupani bohado bainota songo dia do carata mangaraduti tonani Jehovah. Bagaimana caranya supaya kita tetap berpegang kepada perintah Tuhan, kita tetap di dalam perintah Tuhan itu. Marhiti turpuk jamitaon tentu cara na perjulu di si ima dilarang menambah dan mengurangi perintah Tuhan. Unang tabay, jala unang orui tonani Tuhani.
Di ayat 2 di dok, dang jadi abba amuna tuhata naung hutonahoni tuhamu, jaladang jadi orua muna siani. Hamu kamang dohot tamu inang, sadar manang susadar hita jodoh memang kita tergoda lahu mangurui dohot manabai tutonan itu hani. Saya tadok tonan itu hani, hape tonan nijol mado. Saya tadok hatan itu hani, hape hatan nijol mado. Yesoi upama manang upasa do. Songoni do ni hatan itu hata do dohonon ninna hape upama manang upasa do nani do nai. Ador haduka matugu-tugu ni lobu saur matua mahamu pairing-iring pahopu. Ninna tang diboto to nani jol madui upasa dui manang upama. Dak to nani debatano ni. Ya kadang-kadang maul tabida hurupani nadia do to nani debata nadia do hata ni debata jala nadia nang tonani jolma. Cara mangaraduti na padua hodidok di si ima lakukan dengan setia di ayat ono mate. Molo di hata batahi didok raduti jala ulahon. Molo didok katong dengan setia berarti berpegang teguh atau teguh hatinya. Dang munggil-unggil rohana. Dus dui molo adong prinsip na manang jajita ikon hok do hita di prinsipi manang dijajii. Ahape tahu resiko manang tantangan na taadupi. Melakukan dengan setia marlapatan dui dang marsangga-sangga diulahon alai manok tong. Unang mamereng tabuni lop panate. Ido nanidok na setia. Tentu cara na patuluhon bagaimana kita supaya tetap berpegang teguh akan perintah Tuhan ima unang lupa roham dijamita akan naung ni ida ni matam asa unang talus ya roham salileko mangulu. Jangan engkau melupakan hal-hal yang dilihat oleh matamu sendiri itu dan supaya jangan semua itu hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Unang lupahon. Sahib ta idu sada ate lupa ngasai ni dok nian lupaon dak faktor uon dak faktor umuri ai dak danak pegudang do lupa na tua-tua alai saya tadok nama tua inna rupani faktor u inna daw sahib dui bang suipe idu sahib na lupa. Jadi carata laho mangaraduti tonani jahubai unang lupa roham. Dijamita akan naung ni ida ni matam. Hita pesongonido unang lupa hita dia kajamita naung tabigi. Unang atokola liwa pitui ngapitor lupa ibana. Dijamita na binigay na tokinon. Bohado carana asa unang lupa, cara na paling ampu ima sifat di roham. Sipan di dalam hati. Tona ni debata hata ni Tuhani dohot patik nai akan naung tabigi jalan naung binigim jalan nata jalui sifat di roham. Unang hola di pamangan di sipan nate. Molo hola di pamangan do muradui lupa. Jala hatop doi mago. Jala unang sipan hola di harotas. Guarna peharotas, muradui masibak manang robe. Jadi hata ni Tuhani naung tajalui unang betong hola di buku na badiai tarsurat ate. Nungan yan ikut tarsurat di roha, loho di roha, melekat di hati. Badiko kita ma aka edde kurna julu doho nuaing, angguna beruda, molo marsiajar kur, saya di parsiajari sian papan tulis mamitor disipat dui di rohana. Jadi ditiki markur tak pola ikon maniup harotas. Jaladang mungkin setiap markur di pajongjong di si papan tulis panuratan di Korea te. Badiko kita matunuaing. Molodang ditiuk be fotokopi laos mago pusuk dosudi. Jadi naberuon aka edei disipat di rohana do. Jadi marende
anggo mata nasida rupani tu namanguluhoni nama, tu partaki nama. Anggo nuaing laos hudul partaki di huduladna dang diboto akan markuribe. Ayalana tu harotasina marohana. Anggo na baru di rohana do disipan. Jadi bohado hita asa unang lupa, ya sifat di roham. Simpan dalam hati. Taingok ma, akan nasinipat di roha, malu day lupa. Akado ngape molo naung disipat di rohana, tukso lupa be. Alai manata te, unak sudah disipat di roha. Akan nadinggan-dingganima. Tonan itu hanima disipat di rohana. Unang pola dohot aka tonan ina asingi. Jala cara na parpudi di dok, bohado hita mangaraduti tonan itu hani ima, marhite na pabotohon tua ka anak doho pahoputta. Ikon pabotohonom mudo aka itu aka anakmu, doho tua ka pahopum. Beritahukanlah kepada anak-anakmu dan kepada cucu cicitmu semuanya itu. Ido dido. Sian sude cara na tadok digijangi odro ra anggo cara na paling ampuh. Memberitahukan turun temurun. Lapatan na molonunga saita puda hotuaka iana kota tonan itu hani dang lupa be manang adigan. Lau songoni mamuse nasida tu generasi nasida dipodahon tonai. Songoni maturun temurun. Jadi molo dang diboto akayana kota inuaing manangaha jangan-jangan dakya tapabuat tu nasida. Hamu kadongan banyak hal memang yang harus kita beritahukan kepada anak-anak kita dan juga kepada cucu cicit kita. Misalnya molo gabi gudang nuaing aka generasi muda dan menghargai budaya Batak misalnya, jangan-jangan dakya tapabuat tu nasida taringot tu nilai-nilai na terkandung di si lausongonima nang hatani Tuhani. Atau ngakamang dohot tamu inang asa takas hita mangaraduti tonani jahubai akai marupani carata asa unang lupa hita na parpudi dido pabua hatahon jalan padok tuaka generasi na mangikut pabotohon tuaka anak dohot pahoputta marhiti mahita bui mangaraduti hatani Tuhani asa manguluho asa dapotan parsaulian dapotan hatuau dohot aka lasni roha radutima tonani debata. Marhitiaha hita mangaraduti, marhiti namanipan di rohata, marhiti napabotohon tuaka yanakota. Margugo mahita laho patupahosa. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom may dihami, asa diperbuiho katami, parbuin na dinggan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.